kan crusade sun thuzir ni hnihnak lam in hruaitu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Mizan sun i a ra tel lomi himi kan paper te nei lo kan um si le, khi tawk dunglam ah a lak theih ti kha kan run than a duh i, kan evangelist in thlacamnak in neihsak kei. Cule a tawp tiang kan speaker in caan amah in tawp in run khar sak ding i, tusun i suncaw in dotu ding hi kan secretary Pu Run Luai te innsang si i, bannak thlacam suncaw einak pawl, ziangkim kha amah in mawhphurhnak in run laksak cih ding i, tuah cun thlacamtu kan evangelist kan sawm ding i, kan speaker in caan hmang dingin kan run sawm cih e. Thla kan cam ke. Cungnung bik kan Pathian in duhdawttu, tuzing ah ni thar duh um tak nangmah in manter i, a hmaisa lungawi thu kan lo sim si. Bawipa, tusun ah na thu zir leh thei dingin nangmah lam in hruai kan lungawi. Kan zirnak khalah zirhtu siseh, ngaitu siseh, kan zaten Thlarau Thianghlim in in pawlkhat in na thu kan sungah cinung ah in tu in, Bawipa, nan nun ṭhanlenpi dingmi le nangmah i ram kauh zainak ding a ṭuantu kan si theinak ding tiang i, hi na thu kan ngaimi thaw in suai kan caan khal na sunlawinak dingah a lakah thihnak dar awn khal um lo te lam in hruai dingah na hnenah lo thlen khawm in rundamtu Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Nan tho ṭha maw? Awi, Pathian hnenah lungawinak tampi a um i, caan pekin, caan hmangin hi hmunah thleng thei Pathian fanu fapa nan zapi tlun khalah lungawinak tampi um ti kha sim bet sehla. Le kan thu kha mizan tla kan sim zomi si kan hei peh mai ding i, a dangdang thu kha a sim ding dang khal ka nei cuang lo. Kan thu kan peh mai ding i, rundamnak cu Pathian duhdawtnak ruangah Khrih sungah maw, Pathian duhdawtnak ruangah Khrih sungah Khrih thawngin sersiam tharmi kan si, kan ti. Khrih sungah Hi Mirang Bible nih cun in a ti ding i, in Christ a ti ding i, cucu kanmah Lai ṭong in cun Khrih sungah tiah tinak san kha si. Bible leh dan kha a phunphun a um thei ruangah cucu a leh dan va si mai sehla. Khrih sungah le Falam ṭong belte ah khan Bible ca kan siar ahcun Khrih thawngin timi tampi a um. Le amah lawngte kha cu Falam Bible leh dan kha a phunphun cu um ve i maw? Nan hinah, nan himi hi Khrih thawngin mizan tla kan pastor pa tla in simi malte ṭong kha cawk rawi si, Falam New khuasung ṭong le bang tla cu. Cule Kawlrawn i Falam ṭong le Laitlang Falam ṭong tla hi a bang aw cuang lo, nan a theih thotho, a dang aw cemco cu si lo i, cuvek tete kha an cing awk lonak tla si pang ding ti kha cu ka phang i ruat ve i. Tahṭhimnak ah, ruangah timi hi nangmah ruangah ti hi a si. Kawl ṭong in cun မင်းကြောင့် ti kha si ding i, because of you, because of you timi phun i ruangah um i, cun through you timi Nangmah a Falam ṭong hrekkhat ah nangmah thawngin ti, Bible ca cu nangmah thawngin ti Falam Bible tampi um ko nain, himi zawn ciah te a Falam ṭong lala a dang ziang um pei ti kha. A dang ka sim duhmi ka ṭong, ka sim duhmi ka sim thei ko maw? Si. Hinah a laklawh ve i, a Mizo ṭong le vun sal ding ka thiam fawn si lo. I raw i tiin an sim cun ka thei phah ko. Nain a cuti thu le hla vun simnak ding cu zianghman ka thei lo. Kha si, a raw i tiin fangfang men kha si maw? Le ruangah timi cu, aw, nangmah ruangah timi le nangmah thawngin ti hi a bang cia maw? Maw thleidan a theih ko maw? Kan hman dan cia a si lo kha le. Thleidan a theih ko maw? Theih ko ti. Kawl ṭong vun hlang thotho sehla, မင်းကြောင့် timi le မင်းအားဖြင့် timi hi a bangnak i hman a um nain bang lonak i hman khal um thotho i. Le sim duhmi cu Khrih sungah, Jesuh Khrih sungah a si. Cule amah Khrih ruangah, Khrih thawngin a si thothomi kha rundamnak tiah kan ti. Hihi tampi a thar in, ziang kan ti ding, zum lotu pawl, zum lo pawl, zum thei hrih lo pawl kha crusade tuah vek i kan sim aw ding ah khin ka thinlung ah a si lem lo. Cu hnakin kan Pathian thu theihmi ah khin rundamnak thu, rundamnak le rundammi sinak i a pehtlai zia sawn kha a si ruangah Korin kuat hnih bung 5 cang 21 kan siar ding. Tawi teten, tawi teten kan siar mai ding i maw? Korin kuat hnih bung 5 cang 21. Kan hmu maw? Kan siar pei. Le lungawi. Sualnak zianghman a nei lomi kha ziang a canter? Sual ah a canter. A canter zomi maw si maw, a canter lai ding si? A canter zomi maw, a canter lai ding? A canter zomi. Asile, nangmah, keimah, kanmah nih kan zum ruangah a cantermi si maw? A si maw? Sualnak a nei lomi sual ah a canter kha kanmah kan zum ruangah si maw? Si lo. Si ti, sual ah a canter zo, kanmah zum ruangah si maw? Si lo. Kanmah zum ruangah a cantermi a si lo bangtukin kan zum lo ruang khalah canter sal lo dingmi si maw? Si lo. Rundamnak. Pathian ih rundamnak a hnaṭuannak, Khrih sungah, Khrih thawngin, Khrih ruangah sual ih a canternak kha kan zum ruangah a cantermi si lo. A canter ruang sawn ah cumi thu kha kan zum dingmi a sinak kha si. Caan tampi ah cucu kan zum ruangah sual ah a cantermi a si lomi kanmah ai ah sual ah a canter si kaw, zum lo ruang khalah ziang a thleng aw dingmi um maw? A um maw? A siat dingmi um maw? A ṭha hlei cuang dingmi um maw? Um lo. Zianghman thleng awknak ding um lo. Kannih ih zum le zum lo ruangah hi thu a thleng aw ding pakhat hman um lo. Kanmah ih zum ruangah a tuahmi khal a si lo ih, kanmah ih zum ruangah a thokmi khal a si lo. Curuangah kan zum lo ruang khalah a vaivuan ding si lo ih, kan zum lo ruang khalah a siat dingmi si maw? A si maw? Si lo. Jesuh Khrih sualnak nei lomi Pathian Fapa kanmah ih ai ah sual ah a cantermi kha kan zum ruangah a si maw? Kan holh ringring. Caan tampi ah kan zum ruangah khin in rundam ti vekin khin kan ruat phah ṭheu. Hi rundamnak ngaingai hi kan zum ruangah in rundammi si maw? Na zum hlanah rundammi na si maw si lo tinak si mai? Si maw? Na zum hlanah maw Khrih nih a tuah, Khrih sungah, Khrih ruangah, Khrih thawngin Pathian nih a tuah ding hmuahhmuah sersiam tharmi kan sinak ding hi kan zum hnu ah maw a tuah maw, a tuah hnu ah maw kan zum? Sile kan zumnak ruangah a cangmi si maw? Kan zumnak ruangah tuahmi si maw? A si lo le zum lo ruangah te a siat dingmi si maw? A hlo dingmi si maw? A cem dingmi si maw? Si lo. Si lo. Kan zumnak, kanmah minung nih kan zumnak hmaiah hmasa bik ah a feh dahmi a si dah lo. Ziangtik hmanah a feh dahmi a si dah lo. Kanmah ih zumnak nih a hruaimi a si dah lo. Johan cakuat kuat khatnak kan siar ding bung 3 cang 5. Hihi thuthar khal si hlah khawh, thuhar khal si hlah khawh, thuhlun lawnglawng maw? Si. Bible ca rengreng thuthar cu um lo, cu sungah cun thuhlun lawngte si ko. Si, kan hmu maw? Johan cakuat kuat khat bung 3 cang 5. Kan hmu le kan siar pei. Khrih cu kan siar sal pei. A sungah zianghman sualnak a um lo, a sim ringring, sim ringring, a nolh ringring. Kawlram Laitlang sisehla a bok manmi kan bok man zo ding. Le hmasa kan siarmi khalah sim thotho, sualnak nei lomi kha sual ah canter a si. Sualnak zianghman a nei lo, sihmanhsehla minung ih sualnak a si, thianfaiter dingah, thianfainak dingah, si maw? Si, minung ih sualnak thianfainak dingah. Ziangahtile a thiangmi Pathian, a dikmi Pathian, a thianghlimmi Pathian a si thotho. Zaangfahtu Pathian, duhdawttu Pathian a si thotho. Misual ih sualnak kha a duhdawt, a zaangfahnak nih luatter a duh thotho. A dinfelnak le a thianhlimnak nih tanmen a ngah lo. A Pathian ih sinak ah. Cucu si, Fapa thawngin Fapa sungah sualnak a nei lomi kha sual ah a canter. A ruang cu sualnak thawn a khatmi minung hmuahhmuah kha mithiang ah kan can theinak dingah le kan in canternak dingah a si ve. Maw, tuan ah ka sim cia bangin hihi zum lo pawl hnenih si lo le zum hrih lo pawl hnenih sim ciamco ah ka ruat aw lo. Ruangah hihi theihfiannak, hmuhfian sinnak tampi kanmah sungah a um ciami thawn um lo tla um le si thei seh tinak kha si mai ih, curuangah sual thiannak dingah Pathian nih a sualmi rori kha sual lo ti ruat men a si lo. Ziang si, a sual lomi kha a Fapa sual ah a canter ih, minung ih tuar dingmi kha a Fapa nih a tuar ih, cucu minung hrangah Khrih sungah, Khrih thawngin, Khrih ruangah kan ti ringringmi cu a si ve. Le hi pawl hi ka sim ciami tete kha ka nolh ringring ding ih maw, a ruang cu Jesuh Khrih nih a tuah lai ah zotal rak zumtu kan um maw ti ahcun um maw? Um lo, um lo. Curuangah hi zawn te ah rundamnak timi ṭongfang kan sal ve tiin kan ṭongfang ti tikah kan ṭong menmen si lo, Bible sungah khat lakin a um ringringmi rundamnak a si thotho ih, hi rundamnak timi ṭongfang kan sal tinten Pathian ih sersiam tharmi kan sinak thu kan siar tinten kan thinlung ah a um hmasa ringring dingmi cu Bawipa nih a tuahmi Jesuh Khrih sungah, a Fapa Khrih sungah, a Fapa Khrih thawngin a tuah ciami a sinak kha cucu rundamnak kan tinak si. Johan bung 1 cang 29. Kan theih ciami lawngte kan baihatmi si ko. Johan bung 1 cang 29. Kan hmu maw? Kan siar pei. Lungawi. Leilung tiah Baibal nih a let. Le hihi lei le vanpi ti kha le a ngah thotho maw? Leilungpi zapi si. Leilung sualnak a phurtu, mi hmuahhmuah ih sualnak a phurtu tuufate khi zoh hnik uh. Sualnak a nei lomi sual ah canter a si. Johan ih sim ringring, Paul nih sim ringring, midang khal an sim ringring. Leilung hmuahhmuah ih sualnak a phurtu Jesuh nih a phur ṭheh maw, phur ṭheh lo? Jesuh nih a keng ṭheh maw, keng ṭheh lo? Keng ṭheh. Hlanlai minung pawl ih sualnak a tel maw, tel lo? Tulai minung hmuahhmuah sualnak a tel maw, tel lo? Hmailam ih a ra lai dingmi minung hmuahhmuah ih sualnak a tel maw, tel lo? Zumtu pawl ih sualnak a tel maw, tel lo? Zum lotu pawl ih sualnak teh a tel maw, tel lo? Tel. Leilungpi cosmos. Cosmos ti hi a leilung lawnglawng si hlah kaw, lei le vanpi si. Lei le vanpi ih sersiam thar sinak si. Kan zum ruangah a phurmi si maw? A phurmi sawn kha kan zum dingmi thu a si. Kan zum ruangah a phurmi si lo. Ruangah, zum lo ruang khalah phur sal lo ti um maw? Um lo. Zum ruangah a phurmi si lo ih zum lo ruang khalah a phur sal lo ti um lo. Na zum lo ruangah nang na tel sal lo um maw? A zum ruangah a rak telmi si rengreng maw? Zum ruangah a rak telmi si maw? Si cuang lo. A zohman Jesuh nih lei le vanpi minung ih sualnak zapi a phur lai ah zotal kan zum maw? Zum lo. A phursakmi sawn kan si, a cumi thu sawn kha a zummi kan sinak kha si, kan zum ruangah a phurmi si lo. Kan zum ruangah a phurmi si lo, a phurmi sawn kan zum tinak si cu. Le thualte si ko hi cu nan theih ciami, kan theih ciami cu a si ko. Cule cumi hnaṭuan kha Jesuh nih a ṭheh maw ṭheh lo? A ṭheh maw ṭheh lo? Ṭheh. Ka ṭheh zo a ti kan rel ringring mi maw? Johan bung 19 cang 30. Ṭheh zo. Ka ṭheh zo a ti ringring mi. Khrih sungah, Khrih thawngin. Le cumi zawn te ah maw ka ṭheh zo. Jesuh Khrih nih thinglamtah par in cuih sualnak hmuahhmuah phurtu Khrih nih minung ih misual pawl ih tuar ding hmuahhmuah a tuar ṭheh ih Bawipa ih fialmi, asilole Fapa ih hna a simi a ṭheh tikah ziang a ti? Ka ṭheh zo. A tangmi um maw? Um lo. Korin kuat hnih bung 5 cang 17. Korin kuat hnih bung 5 cang 17. Kan baihatmi si ko cu, kan zapi nih kan theih ringringmi si ko. Kan hmu maw? Sile kan siar pei. Zozo khal Zozo khal Khrih thawn a pehzom awk tikah cun mi thar a si. Aw, a nun hlun cu a cem i nun thar a thawk zo. Bible leh dan si maw? Himi Bible ca nan siar tikah zozo khal Khrih thawn a pehzom awk, ziang kan ti kha. Tikah cun, tiah cun, kan zum hnu thu maw a bang tiah nan ruat, kan zum hlan thu ah nan ruat? Zum hnu thu ah ti, si maw? Zozo khal Khrih thawn pehzom tikah cun, ziang ti, nun hlun cu a cem a ti maw, a hlo a ti maw? A cem i nun thar a thawk zo. Cule Kawl Bible leh dan ah cun Khrih sungah cun, Khrih hnai a ti. Khrih sungah cun zokhal Khrih sungah cun mi thar a si i, a Kawl ṭong leh mi kha Lai ṭong in ka leh aw. Zokhal Khrih sungah mi thar a si i, nun hlun hmuahhmuah a cem i, a ziang zongza ti tluk si. ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြကုန်၏ Ziang zongza a thar ṭheh. Mizo Bible kan reh siar hnik ding. Mizo Bible siar ding, handphone tivek a kengmi nan um maw? Maw nan siar ṭheh ko maw nannih cu? Aw, nan nei khiakhia lo tio. Cuih ruangah zokhal Khrih ih a um a si ahcun sersiam thar a si. Thil hlun pawl an liam thluh zo, ngai hnik, thil ziangkim a thar ah an cang zo a si. Aw, khakha Falam Bible leh dan dang si ve. Curuangah mi zokhal Khrih ih a um ahcun, Khrih ah a um lomi zotal kan um maw? Khalam ah himi thu hi caan tampi ah kan zum hnu ih thil cang ding lawngah tla neih pang olte. A hlun hmuahhmuah a hlo a ti. A hlun hmuahhmuah hi zotal a hlomi kan um maw hinah? A hlun hmuahhmuah a hlomi an um maw? Kan um maw? Cucu Khrih thawn kan pehzom awk ih Khrih kan zum hnu thu ih a cang dingmi a si ahcun pakhat tal um ding kan si nain. Si maw? Pakhat tal cu um awm kan si nain. Nun hlun hmuahhmuah a cem ṭhehmi zotal kan um maw? Um maw? Zo. Khrih ah si loin kanmah ah. A duh ka relmi cu Khrih ah a si. Kan pehzom hnu khalah kan nun hlun hmuahhmuah a cemnak hi Khrih ah maw kanmah ah? Si, cuih zawn ciah kha si. Mah a cem ah tla kan neih men cu kan theih awk lo karlak ah. Si maw? Khrih ah a si. Nun hlun hmuahhmuah a cemnak kha khui ah si? Khrih sungah si, Khrih thawngin Khrih sungah si. Kanmah a si ahcun zotal um ding si leilung tlunah. Keimah ka um a ti thei kan um maw zotal? Kan um zik lo. Ziangahtile kan nun ah nun hlun hmuahhmuah a cem maw? Cem lo. A Mirang Bible leh dan khal cu thotho si. All things pass away. All things become new. Si lo le everything becomes new. Ziangzongza a thar ṭheh. A ziangzongza ti a thar ṭheh maw? Ziangzongza a thar ṭheh maw? Kanmah ah. Kanmah a thar ṭheh maw? Thar ṭheh lo. Kanmah ziangzongza a thar ṭheh lo, a hlun hmuahhmuah a cem lamlam lo. Amah kelpi kan pai rero lai lo le tawk do la. Pathian zaangfahnak si mai. A hlun hmuahhmuah a cemnak hi khui ah? Ziang zongza thar sinak hi khui ah? Cumi cu kan zum hlan a si ko lo maw? Kan zum hnu ah maw? Kan zum hnu ah maw Khrih ah cun a thar kan si? Si maw? Kan zum hnu ah maw Khrih ah a thar kan si? Ka ṭong ka fiang ko ti aw. Bawlung tama kan ti, football khi, soccer pawl khi, bawlung sit pawl khi, bawlung sit dah lo mi khi a tama kan ti maw? Ti lo. Zu in dah lo pawl zu tama kan ti maw? Kan ti lo. Cazirh dah lo mi sia, tlawng sia an si maw? Si lo. An si lo. Le a cu pawl ziang si, a si pa hi a rel rero tla nan ti ding i, Jesuh Khrih hi ziangti kan zum ding tiah lo sut sehla, in rundamtu le ka Bawipa tiah kan zum dingmi si nan ti ding. In rundamtu a ka zum ding ahcun ka zum hlan ah rundamtu a si a ṭul maw ṭul lo? In rundam hnu ah maw rundamtu a ka zum ding, ka zum hnu ah maw rundamtu ah a cang ding? Ka zum hnu ah maw rundamtu ah a cang ding, ka zum hlan ah in rundamtu a si ding? Zum hlan ah in runtu a si le lawngah in runtu ah zum theih si. Si ko lo maw? Ka zum hnu i in run ding sisehla, ziah ti ha ka zum ding? In run hrih lo mi cu in runtu tiah zum a theih maw? A theih lo. A theih lo. Le Khrih sungah, in Christ i thukam thar Bible te i ngan dan khalah a leh dan cu leh dan phunphun sisehla, thukam thar i ngan, thukam thar cangannak i ngan dan ah Khrih sungah tiah Lai ṭong tein kei tla cun Khrih sungah ti men sehla ka zaangkhai bik, ka va thiam lo thawn tla a va si ding i maw? Khrih sungah ti mai sehla duh tla ka duh mai, a zaang tla zaangkhai deuh. Khrih sungah, zokhal Khrih sungah cun ziang an si? Mithar an si. A hlun hmuahhmuah a cem ṭheh i a ziang zongza a thar ṭheh zo. Nun thar a thok zo ti ahcun, nun thar a thok timi le ziang zongza a thar timi a thlun aw men ding nain a bang aw cia maw? Aw, si theih dan thu ah maw, theih dan thu ah a ca thu ka rel lo tampi. Ziang zongza a thar ṭheh, khui ah? Khrih sungah. Nun hlun hmuahhmuah a cem ṭheh, khui ah? Khrih sungah. Zo thawngin? Khrih thawngin. Zo sungah? Khrih sungah. Ziang ruangah? Pathian zaangfah duhdawtnak ruangah. Cucu rundamnak thuthang ṭha kan ti. Cucu sersiam tharmi kan sinak. Sersiam tharmi, new creation. Sersiam tharmi kan sinak. Le kan rualpa ti hnakin kan upa pakhat a rei zo. Atu ahcun a kum 30 leng pi, kum 40 zikthlang a si zo i, amah tla in liamsan zo. I piangthar pek, piangthar pek tina mi piangthar zet, Pathian duh zet si kan upa pakhat. Khi hlanlai ah Lunglei, Vanlaiphai, Sangau lam pawl khi lam ceknak i contract rak latu si ve. Le Pathian a duh tuk ve i, atu ka nun cu kei ka si nawn lo, ti. Halai ke tlangval na hak te, tleirawl ka ti men ding in, tlangval pek ka ti men pei. Atu ka nun cu kei ka si nawn lo. Kei cu Khrih thawn thinglamtah parah khen ka si zo. Kei ka si nawn lo. Atu ka nun cu kei ka si nawn lo. Asinain ka nung, cucu Khrih Thlarau, Pathian Thlarau thawn a nungmi ka si. Khrih ka si nawn lo, a ti. Kannih tla cu tlangval hawklak, mino te kan si. A pastor cu sim hlah, Bible tlawng kai kan duh tiang lawng si lai. Kai kha kan kai hrih lo. Si lo ding, upa. Mizoram, Lunglei le Vanlaiphai le Sangau karlak lam contract latu cu nangmah na si ko ding. Khrih Thlarau nih cun lam contract a lak ka zum lo, ka ti. Nangmah na si ko ding, lam contract latu hi nangmah na si ko ding. A Khrih Thlarau ngai nih Mizoram suya hnenah, India suya hnenah, hi Vanlaiphai le Sangau karlak lam contract a lak ka zum lo. Nangmah na si ding ka ti, ka si lo a ti maw? Le keimah ka si lo ti, a sim duhmi kha si a zate cu ka rak theisak cuang lo nan kha lai ah, atu sawn hi ka ruat sal le ka fiangsak zet ko a duhnak kha cu. Asinain caan tampi ah Khrih sung i kan sinak kha kan co ding a si rualrual in kanmah ah a si hrih lo ti khal kan thei ve a ṭul kha lamah. Khrih sungah cun a hlun hmuahhmuah a hlo ṭheh, ziangzongza a thar ṭheh. Asinain cumi cu khui ah si? Khui ah si? Khrih ah a si. Amah Khrih ruangah, Khrih sungah, Khrih ah cuti kan si. Cucu Falam Baibal leh dan pakhat ah cun Khrih i mi zo khal a ti maw, zozo khal Khrih i a ummi cu a ti. A hlun hmuahhmuah a hlo ṭheh. Cucu cu kan upa nih cun Galati bung 2 cang 19 cang 20 kha si ko cu. Khrih thawn kei cu thinglamtah parah khen ka si zo. Atu ka nung lo, atu ka nunmi cu keimah si lo, a ti. Cucu Khrih ah a thihnak kha a simmi cu, Paul nih a simmi cu a si rori. Tuta thawn khi a bang aw ko. Galati bung 2 cang 19 cang 20 ah. Kan siar hnik pei maw? Galati bung 2 cang 19 cang 20. Kan hmu maw? Kan siar pei. A sim ve vo i, atu ka nun kha cu Pathian Fapa rinnak i a nunnak tiang kha a vun sim vivo. Le caan tampi cumi zawn te ah, kei ka si nawn lo, a ti. Amah a si nawn lonak, a hlun hmuahhmuah a hlonak kha Khrih ah a si i, ziangzongza a tharnak kha Khrih ah a si. Voikhat cu Lunglei in rak tlung i a hmur a kuai ṭheh. A biang le dup, a cal le bo a rak tlung, a mawṭaw zohsak ah le a mawṭaw te zianghman cang lo. Motor accident si pei maw ka ti si lo. A mawṭaw le zianghman cang lo. Amah le hmur kuai biang dup cal bo rak tlung i, ai, ziang na cang, na mawṭaw accident maw ziang ti si, na bah maw, na tluk maw, ziang na cang ka ti. Ai, zianghman cang hlah ti. Zianghman cang hlah ti cu, na hmur kuai, na biang dup, na cal bo si si, ziatin ha ti. Hi thu ka rel le Sia Muanga tla ka lung a suak sal ṭheu. Sia Muanga khi gospel pastor cu in liamsan zo, khalai BTh a kai pek te si, anih kha kum khatnak kai si. Kan hi kai ding kan tum lai si. Bangalore BTh a kai pek te si. Muanga mi hmel ṭha zet, Pathian duh zet maw? Pathian thusim in an thleng ṭheu. A cu Muanga kha cu atu kan upa nih tampi a tlawngkainak i a bawm rero i caan kha si. Keimah thawn tla cu pumpak in hiti kan u vekin kan thei aw zet cia ah kan cang. Mizoram ah hi Vanlaiphai le Sangau le Lunglei karlak hrawng ah tawkfang kuli khawng rak ṭuan i ka um ve ti thu tleirawl lai ah a ṭong cu ka thiam ciamco nawn lo, ka hngilh phah phah. Le a cuti rak tlung i ziangah na hmur kuai ṭheh, na biang dup, na cal bo, ziang ha cang kan ti. Ai, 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 sim hlah. Lunglei tlangval pawl thawn kan ṭhua ti. Ziangah Khrih ah thinglamtah parah Khrih thawn thah a si zo i, atu ahcun a nung i nung nawn lomi a simi cu ziangtin Lunglei tlangval pawl thawn nan ṭhua thei kan ti. Mah u vek i nelmi si ko ruangah maw, mah naute vek in duhdawt si. Na thei lo, sim duh hlah. keimah ka si lo. Ka sungah ummi Khrih Thlarau le khai tlangval rual zuri lak i ummi Satan an ṭhua aw. Anmah an ṭhua aw le anmah calbo hmurkuai biangdup hmen seh. Ziang na tel tengteng ding. Na tel lo le na hmurkuai ding um lo, na tel lo le na biangdupnak um lo, na tel lo le na calbonak um lo. Na tel tengteng. Khrih Thlarau a tel, a tel lo kei ka rel lo i na tel nangmah, tiah capoh vek, thungai vek i kan rak el aw heng hi kan rak ti aw dah. Cumi cu ti awk sual kha si sawn loin u le nau vek i duhdawtnak in thil kha kan rak relmi si. Caan tampi ah Khrih ah kan nun ah si maw, sualnak hmuahhmuah a phur ṭheh kan timi hi sualnak nei nawn lo ko i kan hnenah sualnak um nawn lo ko i a phur ṭhehmi si maw? Si lo. Mithar ah in sersiammi hi Khrih ah mithar ah sersiammi kan si i khatlam in kan sim a si le kanmah ah cuti tuahmi a si lo. Kanmah ah tuahmi a si lo, Khrih ah tuahmi a si i Khrih ah mithar kan si. Kan mihlun sinak pakhat khal um nawn lo. Ziang zongza a thar ṭheh. I curuangah hi Korin kuat 2 bung 5 cang 17 vek le bang le Galati bung 2 cang 19, 20 le vawl pawl hi mi nun simnak ah tam tuk hman ding tla a si cuang lo. Moral teaching timi a si ciah lo ding. Moral teaching a si lo. Ziaza nun thu sim awk cemconak a si lo i Thuthang ṭha phuannak. Jesuh Khrih Pathian Fapa Khrih sungah amah Khrih thawngin Pathian nih ziang a tuah zo, zo vek kan si zo timi Thuthang ṭha thannak a si i thu thannak sawn a si. Khrih ah mithar na si zo si, ziang ruangah hitin na um, tiah mi va ti bang sehla, mi ral ṭha nawn le mi ṭong ngam le mi ṭong tla let duh duh i let paih thawn tla cun va ti sehla, sayapa, nang tla hi kan dung khat in na um kha a hlun si ko ual a thar si lo pi. Kan dungkum na si dan kha a hlun si ko ual a thar si lo pi. Cutin, cutik lai, cutin lai, cutin na canmi kha a thar si lo pi, a hlun si ko si, tiah in ti sehla, in ti ding ka phan thu tinak kha a si ciah lo. Minung ah ziang zongza a hlunmi a hlo maw? Hlo maw? Hlo lo. Ziang zongza a tharmi kan si maw? Minung kan sinak ah? Kan minung a si lo. Khrih ah a si. Cumi Khrih sungah, Khrih thawngin, Khrih ah sersiam thar kan simi kha rundamnak kan timi pakhatnak a si ve thotho. Hebru bung 9 cang 12 kan siar ding. Hebru bung 9 cang 12 kan siar pei. Hebru bung 9 cang 12 kan hmu maw? Kan siar pei. Kan hrangah kum, ya ti, kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. Kumkhua rundamnak. Khrih nih cumi a thisen thawn kumkhua rundamnak a tuah kha kan zum dingmi a si sawn maw? Kan zum ruangah a si sawn? Kan zum dingmi a si. Kan zum dingmi a si. Kan zum ruangah a si maw? Si lo. Cumi kha Thuthang ṭha kan ti. Rundamnak kan ti, Thuthang ṭha kan ti, rundamnak. Kumkhua daih rundamnak, kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. Kan zum ruangah a tuahsuakmi si maw? si lo, kan zum dingmi Bawipa ih a thar in sersiam ih kan nun hlun hmuahhmuah a hlo ṭheh, pakhat khal um lo, a hlo ṭheh. Isaiah prophet nih a thiang thluh a ti bangin maw, vur bangin a thiang a ti bangin, kan nun hlun hmuahhmuah, kan mihlun sinak a hlo ṭheh, a cem ṭheh ih a sersiam tharmi nun thar kan sinak famkim zetin Khrih ih tuahnak a si ih cucu kumkhua rundamnak tiah Hebru bung 9 cang 12 khalah timi rundamnak a si. Cucu Paul khal in cucu hmin dangdang in tla sim ve thotho ih Korin kuat khat bung 1 cang 30 kan siar ding. Korin kuat khat bung 1 cang 30. Kan hmu maw? Kan siar pei. Lungawi. Hi Baibal leh dan le Khrih Jesuh thawn kan pehzom awk ih a ti maw? Pehzom awk timi in a let ringring. Le keimah cun Khrih sungah ka hei ti men awl zawngin Mirang Baibal khi va siar uhla Khrih ah, in Christ ti khi a si ringring ve. A Mizo Baibal kha nan siar lo ruang a si, nannih ṭong nan thiam sawn nan va siar ding nan nei cia lo ruang a si maw? Handphone ti vek ah nan nei le. Um ko maw? Sile, Mizo Baibal ah khi mi te khi siar hnik sehla. Oh, Korin kuat khat bung 1 cang 30 tla. Nannih erawh chu ama zarah Krista Isu ah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian ata kan tan finna ah siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te, tlanna ah te nen. Si lungawi. Le Khrih Jesuh, a si maw? Khrih Jesuh ah cun a ti maw? A ṭongfang te khami zawn te a kha. Krista Isu ah chuan ti cun Khrih Jesuh ah cun si maw? Khrih Jesuh ah cun. Kan pehzom le pehzom lo kha a bik a si maw? A bik a si maw? A si lem lo. Kan pehzom, pehzom lo ti cu kanmah lam ih pehzom khi a bang tuk vekin theih pang olte maw? A leh dan thu ka sim lo, kan theih dan thu ka sim duhmi si. Baibal leh dan cu phunphun um thei. Curuang leilung tlun ah Baibal leh ṭheh timi um dah lo. Zoh sal, ti sal, rem sal, a dang let sal, a phunphun a Mirang khal ih an let rero, let cawk lo an let rero, midang khal ih an let rero, leh rero si. Baibal leh khi cu leh dan si, leh rero si mai. Curuangah a cem ti um lo. Le cumi sungah amah belte thukam thar Baibal ngannak hi remh ti um lo. Rak ngannak thukam thar khi cu remh ti um lo, amah keel tein a um ih cumi par ihsin leh dan cu a thleng aw rero kha si. Krista Isu ah chuan ti cu Khrih Jesuh ah cun, cucu Khrih sungah ti kei cun ol zawng takin nauhak ṭong cing pawl khal ih theih theih dingin ka vun sal mai, in Christ kan timi kha. Khrih ah cun a ti. Korin kuat khat bung 1 cang 30 khalah cumi Khrih ah ziang si, Pathian ih in tuahsak zomi cu kan thianhlimnak si, kan dinfelnak si, kan fimnak si, kan luatnak si, redemption. Khrih ah cun. Si maw? Sim duhmi um maw? Sim duhmi kan nei maw? Ziangahtile hi rundamnak Khrih thisen in voikhat ah kumkhua daih dingmi rundamnak in tuahsakmi le in tuahsuaksakmi hi Khrih thisen in Khrih sungah in tuahsakmi si, Thuthang ṭha si. Kan zum ruangah a si lo, zum lo ruangah a si lo. Na zum ruangah, ka zum ruangah tuah a si lo bangtukin ka zum lo ruang khalah tuah lo a si cuang ding maw? Si cuang lo. El awk ding um maw? El awk dingmi um maw? Um lo. A ziang khal el awk dingmi um lo. Laimi Khrihfa hi rundamnak ah el aw tam pawl cu kan si ding. Ti. A caan caan cu ka lunghring phahmi cu a ziang si kan el awk ti theih cu ca lo e, thi zing el awk tla awl te. Ziang ngaingai kan el aw ti fiang thluh tuk loin he chet ti lung le thing tla va sal man zikzik i el awk tla awl te hmang ka ti. Hi zawn ah el aw dingmi um maw? Kan zum ruangah si lo, a zaangfahnak ruangah si. Si maw? A thisen ruangah si. Jesuh Khrih sungah si. Kan zum hlanah si. Kan zum dingmi si. Ka zum ruangah tuah a si lo bangtukin ka zum lo ruangah tuah lo a si cuang lo ding. Na zum ruangah tuah a si lo i na zum lo ruangah tuah lo khal a si cuang lo dingmi kan zum dingmi a si. Thuthang ṭha si. Thuthang ṭha si. Cucu a pakhatnak rundamnak tiah Baibal ca nih in simfianmi lakah maw kan rel salmi sisehla pakhatnak a Baibal ṭong ah cun rundamnak thotho a ti. Baibal ṭong ah rundamnak thotho a ti. Ti pakhat pahnih te ka vun sal i nan siar vivo le tampi nan siar i nan hmu thotho ding. Kan luatnak si, kan dinfelnak si, kan thianhlimnak si. Khui ah? Khrih ah. Khrih ah. A zum lotu pa kha Khrih ah mithar a si maw si lo? A zum lotu pa kha Khrih ah mithar a si maw si lo? Si lo maw? A si maw si lo? Ka nolh sal ding maw? Aw hnih a suak i a zum hrih lotu pa ka ti men ding maw? A zum hrih lomi pa kha Khrih ah mithar a si maw si lo? Asile a zum zomi pawl maw Khrih ah mithar kan si? Ia ti ne? Aw. Aw, cuti maw? Hihi Jesuh Khrih nih kan sualnak a zate a fehpi lai ah zumtu zotal kan um maw? Jesuh Khrih nih kan zapi mithiang ah in sersiam lai ah zotal a zumtu kan um maw? Na zum ruangah maw mithiang na si, a thisen ruangah mithiang na si? Khrih sungah. Kan relmi hi Khrih sungah ka ti maw? Hmun dang ah ka ti maw? Hmun dang ah kan ti lo. Khui ah? Khrih sungah, in Christ. En tin Christon. Khrih sungah. Si maw? Kan hrangah kumkhua rundamnak a thisen in Bawipa nih mithiang ah in tuah thluh lai kha kanmah a si maw, Khrih ah? Na zum ruang a si maw? Zumtu pawl lawng an si maw? Zum hrih lo pawl an tel maw tel lo? Hlan minung an tel maw tel lo? Atu minung kan tel maw tel lo? Hmailam ih a ra lai dingmi pawl an tel maw tel lo? A suak hrih lomi pawl nih an zum ve maw cumi? A suak hrih lomi nih an zum maw? A um hman um hrih lo pi. Asinain a suak lai dingmi pawl tla Khrih ah cun sersiam thar an si maw si lo? An suak hnu ah maw Jesuh nih a nolh sal ding? An suak hnu ah cang cop dingmi si maw? Si lo. Khrih sungah cun mithar kan si ṭheh. A pakhatnak, na zum ruangah si maw? Ka zum ruangah si maw? Cule kan zum hnu ah teh a hlun hmuahhmuah a hlomi zotal kan um maw? Zotal nan um maw? A hlunmi hmuahhmuah pakhat hmanh ka nei nawn lo a timi zo nan um maw? Nan um lo awkah, nan um lo awkah khui a si a thar nan si thluhnak? Khrih ah lawng si. A thar lawng kan si maw? Kan minung ah kan si lo. A hlun te hlo maw? Hlo hlah. Khrih ah si. Khrih ah kan sinak hi Bawipa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin Khrih sungah a thisen in in thianter ruangah Bawipa nih thianhlimnak, Korin kuat 1 bung 1 cang 30 ih sim bangtukin mithiang ah in cohlan ruangah, miding mifel ah in cohlan ruangah Khrih sungah mithiang kan si. Thuthang ṭha si, rundamnak si, kan zum ruangah a si lo, kan zum dingmi thuthang ṭha si sawn. Aw. Zo e. Va ti ding si. Va ti dingmi sawn si. Khrih ah mithar na si zo. A zum dingmi kan sim lo awk a ziang ha a zum ding? A zum dingmi kan sim ding cu Jesuh Khrih zum aw kan ti ding si maw? Hi khi cu a ṭhami si cu khati, hiti sawn awk kha ṭhami si maw? Cule hmaisawng tlai hmaisawng hlah uh. Kei tla cu kum 20 Bible tlawng sia ka ṭuanmi ka si, ka thiamnak thu ka rel lo. A hiti thu suh le thu sim awk khi cu zianghman kan nitin nun si men i kha mangbang in tla nan um pang ding a si lo ding, zalong tein nan sim ding i cumi sawn kha kan thuthawtnak si, kan thurelkhawmnak, lunghmui a umnak si. Cutikah kan sim dingmi kha Jesuh zum aw tiah mi kan va sim ding, ziangtin ka zum ding tiah in sut ding. In rundamtu Pathian Fapa, in rundamtu tiah zum aw ka ti ding, in rundam maw si a lo ti ding. Si maw? Rundamtu ih a zum ding ahcun rundammi, rundamtu a si hmasa ṭul cu si ko lo maw? Keimah hi i zum aw, ziangtin ka lo zum ding? Minta in zum aw ka ti ding i, minta na si maw ti in sut tengteng ding. Minta ka si lo le a ti maw, minta ti in zum ding i. Cuti si tikah minta maw ka si hmasa a ṭul, amah ih in zum hnu maw minta ka si ding? Minta si hmasa a ṭul cu rundamtu ih kan zum dingmi pa cu rundamtu a si hmasa a ṭul. In rundam hmasa a ṭul. In rundam hmasa lo ah kan zum hnu ih rundam cop ding ahcun rundamtu cu si lo pi kan tinak si cu. Tu hi rundamnak pali kan sim ding um lai. Atu pakhatnak lawng kan sim lai maw? Amah belte a pahnihnak tla kan rak sim aw sung tla si pang thei. A pahnihnak kan rak sim aw sung tla si pang thei. Ka ruahnak ah nan saduh thah pen si loin mah duhnak, mah duh tuk ruangah le, ziangte duh tuk ka ti tikah duhham ka tinak si lo. Khi thil duhsak tuk ruangah thil a um theimi si. Le atu kan simmi hi rundamnak pali kan rel dingmi sungah a hramthok pakhat, a muru pakhat a si lai. A muru pakhat a si lai, a hramthok si lai. Curuangah Khrih sungih Bawipa ih in sersiam tharnak hi kan zum ruangah a si maw? Ka nolh ringringmi cumi si. Kan zum ruangah a si maw? Jesuh Khrih thinglamtah parah kan sualnak hmuahhmuah a fehpimi kha kan zum ruangah a si maw? A thisen in in tlenfaimi kha kan zum ruangah a si maw? Thiam in cotermi kha kan zum ruangah a si maw? Pathian le minung karlak ah Jesuh nih famkim zetmi kumkhua daih rundamnak a tuahmi kha kan zum ruangah a si maw? Si lo. Kan zum dingmi a si sawn. Kan zum ruangah a si dah lo hi thu hi. Kan zum ruangah a si dah lo. Cucu rundamnak kan timi si kan ti. Cule kan nolh sal ko ding a ṭul caan ah maw kan nolh sal ding i, ziang khal le 12 kim hlan te ah minit 3, 4 um lai, a pahnihnak kan vun peh ding. Kan vun peh hni a ṭul le kan va nolh sal thotho ding. A pahnihnak kan siar ding. Khami a pahnihnak te kan siar ding a ca lawng. Nungawi. Hi khal hi rundamnak a si maw si lo? Si. Rundamnak cu Thuthang ṭha zum ih Khrih cohlannak thawngin Culole ruangah maw, Thuthang ṭha kan zum ih Khrih kan cohlannak ruangah Pathian ih rocotu fa kan sinak a si. Cu khal cu rundamnak tiah Bible ṭong nih a rel thotho. A ziangti leh dan in an let khal le hi zawnte ah rundamnak in leh a si thotho. Ziangahtile ṭong dang leh camco ding a um cuang lo. A Bible ṭong ih simmi kha let tikah rundamnak thotho ah let thotho. Kawl ṭong in kedin chin a ti leh thotho, Mirang Bible nih salvation a ti leh thotho, redemption a ti leh thotho ih Lai ṭong in rundamnak ti kan let leh thotho. Rocotu fa kan sinak si. Le himi zawn ah pahnihnak, Khrih ah mithianghlim kan si, Khrih ah mithar kan si, a hlun um nawn lo. A thar in sersiammi kan si. A thisen thawngin Pathian zaangfahnak le duhdawtnak ruangah. Asinain cumi cu khui ah? Khrih ah mithar kan si. Asinain cumi Thuthang ṭha kha a zum lotu nih cumi nun kha a co maw? Zum lotu nih co maw? Khrih ah cun a si maw? Si. Khrih ah cun mithar a si maw? Si. Cumi Thuthang ṭha a zum lotu nih Khrih ah sinak kha a nun ah a co maw? Co lo. Cumi sawn si. Kannih Khrih ah kan sinak kha kanmah ih si ah kan ruat thluh ih kan co ding sawn si, kan si ciah lo ding hinah, kan si thluh ciah lo ding hri in kan si thluh lai dingmi tampi um, tampi um. Le atu a pahnihnak kan feh dingmi cu cumi ah a si. Khrih ah mithar kan si. Bawipa Pathian thawn a rem awmi mithianghlim kan si. Mifel kan si. Miṭha kan si. Mithar kan si. Sualnak nei lo kan si. Khui ah? Khrih ah. A cumi kha Thuthang ṭha si kha. Bawipa Jesuh Khrih a lo duhdawt, a lo rundamnak cu zum aw. A zum ding ih kan va sim dingmi hi a rundamnak so kho a zum ding ah kan va sim dingmi si. Si ko lo maw? Zum aw, a lo rundam ding tiah kan ti duh lo pei. A rundamnak hi zum aw. Hihi kanmah lawng tla kan ruat ding ih a si lem lo. Paul Tillich timi hi leilung tlun ah a maisan ve ah mi mak ngaingai, Pathian thu ah, theology ah a ngaingai cun Orthodox theologian, New Orthodox theologian si. Le hiti a puan pavang ih a pawi ah hiti vun ti luak lak na hrekkhat nih liberal si, Pathian zum lo si ti tla cu an vun ti duak dak caan si tampi um nan cu sawh cu mah le ti ban cio si, piatna si lem lo. Ṭha tein a timi kan zoh le, Paul Tillich nih America a thleng ih a tlan tikah maw, Hitler nih a buaipi hai ih a tlan tikah America a thleng hnuah thu a simmi te cu thu tawite a si. Sermon minute mal lai te lawng a si. Accept that you are accepted. A thulu cu cohlanmi na si kha cohlang aw ti hi a thulu si. Ka hnawh sal ding, Paul Tillich nih maw? Paul si lo, Paul Tillich si. Kan rualnu Bible tlawng BTS kan kai lai, Tidim nu pakhat kha, hi Paul Tillich thu kha paper research tuah dingin ani assignment paper a cia ih a tuah rero ih a buaipi tuk ih atu kan GS a simi Falam ah maw, CBC kan GS a simi Sia Stanley Hlawn Hmung nih, "Cing, nang na tuahmi kha Paul thizik si maw?" a ti. A thinheng ih amah kha a buaipi tuk ih lungrethei ih a um lai kha, "Na tuahmi paper kha Paul thizik thu si maw?" a ti. A thinheng ih ka mitthlam a cuang sal ringring. A simmi cu, "Accept that you are accepted." Cohlanmi na si kha, cohlanmi na si kha, cohlang aw. A cohlan dingmi hi cohlan cia a si maw si lo? Si. A sim duhmi cu Bawipa nih, cungnung bik nih, lei le van ah a mak bik le a ziangzongza ih hrampi a simi nih a lo cohlan ciami thu kha ziang a ti? Cohlang aw. Himi pa ih cumi a sermon te cu leilung tlun minthang ngaingai sermon lo, si loin Catholic le Lutheran pawl tla hmunkhat te ih tokhawm ih Pathian thu relsa ding tiang ih an ton awknak tiang ih mi tultu le mi hruaitu sermon ti tlukin mi nih an sim sal ṭheu. A simmi cu thuthar cia cu si lo nain a sim dan hi thuthar si ding ka zum. A simmi cu thuthar a ka ring lo. Sihmanhsehlaw a sim dan cu a thar rori si ko ding. He tiah an kulh sa cu. Ziang ti le, cohlan, atu Khrih sungah kan ti reromi kha cohlan cia kan sinak si ko lo maw? Si. Cohlan cia kan sinak kha Khrih sungah. Asinain cumi cohlan cia kan sinak kha a cohlang dingmi kan si maw si lo? Kan si maw si lo? Si. Na cohlang lo le na nun a thleng lo ding. Ka cohlang lo le ka nun a thleng lo ding. A cohlang lotu nun ah cumi Khrih sung i sinak, a cohlang lotu nun ah Khrih sung a sinak kha a cohlang lotu nun ah a thleng lo. A cumi khal Baibal ca nih rundamnak a ti thotho. Curuangah hi rundamnak kan timi cu Khrih kan cohlang, Thuthang ṭha kan zum i Khrih kan cohlannak thawng in rocotu fa kan sinak kha rundamnak tiah Baibal nih a ti thotho kan tinak si. Malte hla kan sak hlan te ah Baibal ca pakhat kan siar ding i hla kan sak ṭheh in cumi Baibal ca Lai Baibal ziang Lai ṭong zo thiam deuh timi kan zuam aw ding maw? Galati bung 1 cang 23. Kei cu Baibal kan zuam aw ding ka ti lo kha maw? Lai ṭong zo a thiam deuh ti kan zuam aw ding ka lo ti. Baibal cu ka zo zuam hai lo ding. A Lai ṭong. Galati bung 1 cang 23. Galati bung 1 cang 23. Kan hmu maw? Nuam ten, fiang ten, thangpi kan siar ding. Cuticun kan nolh ding. Kan zumnak a timi kha ziang teu si? Kan zumnak a timi kha ziang teu si timi kha kan peh dingmi i nan thawknak dingah kan ret ding. Atu cu thangṭhatnak hla kan fanu Siangte in hruai ding, amah nih hin in hruai pe kan sak tlang theinak dingah maw? Hla nambat 112nak, Leitlun misual pawl duhtu Bawipa. Lungawi. Kha kan thu. In rak hrem rerotu in atu ahcun siatsuah a rak tummi kan zumnak thuhla cu a phuang ciamco a si, tiin mi an simmi an thei ih cutin keimah ruangah Pathian an thangṭhat. Nan siar tikah nan fiang maw? Lai ṭong fiang ko tio. Siseh, siatsuah in rak hrem rerotu in si maw? Zo si an ti duhnak? Paul si. Amai cangan a si ko nain mi nih an timi kha amah nih a sim lehsalmi a si. In rak hrem rerotu nih an ti ih amah le mah kha an rak timi kha simsalmi a si maw? An fiang. Siatsuah a rak tummi kan zumnak a ti. Ziangmi siatsuah a rak tum? Zote zumnak? Zote zumnak? An zumnak nan ti ahcun zote zumnak? Siatsuah a tummi kha zote zumnak? Khristian pawl zumnak si maw? Cucu a kal huap nasa ih a dik rori ding a bang lawng ka ti maw? Le siatsuah a rak tummi kan zumnak kha a ti. Kan zumnak kha, siatsuah a rak tummi kan zumnak thuhla cu a phuang ciamco a ti. Paul nih a phuansalmi hi Khristian pawl ih zumnak maw a phuangsal ciamco? Si maw? Khristian pawl ih zumnak si maw Paul nih a phuangsal ciamco? Ziangmi si a phuang ciamco? Jesuh Khrih ih rundamnak thuthang ṭha si a phuang. Curuangah hinah Galati Baibal ih Galati bung 1 cang 23 ah hin leh dan dangin leh ciamco ding khal a um cuang lo himi zawn ah. Zumnak ti leh khi leh ding si ko in a si hrimhrim. Falam Baibal leh dan dang ah tla kha va zoh uhla, zumnak kan timi a telh lo lawng si, zumnak thuhla kha a ti thotho. Himi zumnak hi ziangmi zumnak ah nan ruat? Nan ruahmi sim ko uh, kan ruahmi. Zumnak ti ṭongfang kan ṭong ve tein minung nih Pathian kan zumnak si maw kan thinlung ah a cuang hmasa ringring? Si ko lo maw? Zumnak timi ziang si vun ti sehla Hebru bung 11 ah nan tlan ci ka thei. Kan hmuh hrih lomi tla kha kan ruahsan ih kan zummi kha zumnak si tiah Paul nih a simmi Hebru bung 11 lam a tlan awlte. Paul nih hinah siatsuah a rak tummi kha an ruahsannak si maw? Siatsuah a rak tum si maw? Si lo. Galati mi pawl ih zumnak si maw a rak siatsuah tum? Si lo. Cule a phuang ciamco salmi kha Khrihfa biaknak, Khrihfa mi pawl ih an zumnak si maw? Si maw? Si lo. Paul nih siatsuah a rak tummi le amah nih a phuansal ciamcomi kha ziang si? Rundamnak thuthang ṭha. Curuangah a ṭongfang ah, Baibal ṭongfang hinah zumnak a ti nain a sullam kha thuthang ṭha si. Cucu Baibal ah hman tampi um. A ṭongfang ah pistis timi te a hmang. Hiti Laica in kan ngan ahcun hiti ngan sehla, pistis timi ṭongfang a hmang nain minung ih zumnak lam thu khalah pistis a hmang ih minung ih zumnak a si lomi a hleice in thuthang ṭha a simi tla hi pistis timi zumnak a hmang thotho. Zumnak timi hi kanmah lam in Pathian lam hoi ih feh pakhat te lawng tla zala kan san ih vahpi pang awlte. Zumnak kan timi rundamnak thuthang ṭha hi kanmah ih tuahmi si maw? Kanmah ih zum ruangah si maw? Si lo. Kan zum dingmi sawn si, kan zum ruangah si lo, rundamnak thuthang ṭha. Kan zum dingmi sawn si. Kanmah lam ih zumnak thawn a pehparnak um maw? Um lo. Cuti te ih a cannak ding a um lo. Kan zum dingmi sawn cu a si. Cumi kha Baibal ṭong ah khin ziang a sim ringring ti le zumnak ti a ti ringring. Curuangah siatsuah a rak tummi kan zumnak. A Baibal ṭong ahcun kan zumnak an ti nain a ngaingai a sullam ziang si, kan zummi ti tluk si. Si maw? Paul nih siatsuah a rak tummi cu Khrihfa pawl ih an rak zummi si. An rak zummi cu ziang si, rundamnak thuthang ṭha le Khrih kha an rak zummi si. A cumi kha si siatsuah a rak tum. Cumi siatsuah a rak tummi kha Bawipa thawn an tong aw ngah i a thleng awk tikah cun siatsuah a rak tummi rundamnak thuthang ṭha kha amah nih a phuang maw phuang lo? A phuang, a phuang sal ciamco. Lai Baibal leh dan a maw, a mawi cuang ka ti, ciamco a timi a tel i ka duh ngaingai cu. A Mirang ṭong ah cu ciamco ciah cu a tel lo tla si ding nan maw? Luka thuthang ṭha khi i misual pahnih an thahnak thu kha thinglamtah par an tar si lo maw? Misual pa pakhat nih, "Nangmah cu Messiah na si lo maw? Pathian Fapa Messiah na si ahcun nangmah le nangmah run awla kanmah tla hi in run ve aw he," ti a let i, El Bethel ah Bible zet phai hawtsuak ah capauk men ah, "Nangmah le nangmah run awla kanmah tla hi in run ve aw he," tiah a ti i, hi misual pa hi zahau si tengteng ding ka ti pante. A si cu, a si ko lo maw? A zahau cu a ti maw si ding i maw? A Bible ṭong kha ka sim duhmi si. A zahau va sinak ding zianghman um lo cu. Asinain, "Nangmah le nangmah run awla kanmah tla hi in run ve aw he," ti cu a zo ṭong deuh si. Zahau ṭong si ko lo maw? Si e, a cumi kha sim duhnak si. Bible leh thu ka rel lo ziang. A ka misual pa tla zahau nan neih pang ni maw? Kei cu capo ah El Bethel ah ka va relmi si. Capo ah ka relmi si. A Bible leh dan, a ṭongfang feh dan. Amah nih siatsuah a rak tummi kan zumnak kha atu ahcun amah nih a phuang sal ciamco a ti, ciamco a timi kha ka duh ka ti thu. Amah nih phuang sal. Ziangmi si a phuang sal? Paul nih a phuang salmi hi ziangmi si? Rundamnak thuthang ṭha. Cucu cohlan cia, hi pa ih thusim tla cu thuthar si lo cu, a sim dan a thar ruang a si cu, cohlan cia na si kha cohlang aw ti kha si ko cu. Accept that you are accepted. Cohlan ding maw si, cohlan cia maw si hmasa? Cohlan cia si hmasa. Cumi cohlan cia sinak kha rundamnak thuthang ṭha kan ti. Cumi cohlan cia sinak kha si kha cohlang aw, cohlang ve aw, ti ih thulu thawn a thusimmi te kha leilung tlun hminthang sermon pakhat a rak si tiah thuanthu a kan thei. Le himi zawnte ah curuangah zumnak tiah a timi hi himi zawnte ah kanmah lam in Pathian kan zum le Khrih kan zum le rundamnak thuthang ṭha kan zum le kan cohlannak a si maw? Galati bung 1 cang 23 a si maw? Si lo. Khalam in Lai ṭong tein theih dan in, sorry, theih dan tikah theih nuam in sim sehla, himi thu cu kanmah nih Pathian kan zumnak a simmi si lo, kan zummi a simmi si ti kha sim a theih. Kan zummi kha si. Ziangmi? Rundamnak thuthang ṭha. Khrih sungah sersiam thar kan sinak, Khrih sungah mithiang kan sinak, Khrih sungah mithar kan sinak, Khrih sungah Bawipa thawn a rem aw sal zomi mifel rocotu kan sinak kha si. Cucu thuthang ṭha kan ti, cumi cohlan ding a si. Cucu Baibal ṭong nih cun zumnak a ti. Curuangah thudang lala in phundang in sim le hihi cu kanmah nih Pathian kan zum, Khrih kan zum le rundamnak thuthang ṭha kan zum le Khrih kan cohlannak si loin Pathian nih Khrih sungah Khrih thawngin in cohlannak thu sawn, in zumnak thu sawn si. A fel lomi kha a fel ah in ret zo. A thiang lomi kha a thiang ah in ret zo. A dik lomi kha a dik ah in ret zo. A ral a simi kha a fa in ret zo. Satan ih siatsuahmi le hell sungih a um dingmi kha a rocotu fa ah in sersiam zomi a sinak kha Bible ṭong nih zumnak a ti leh thotho. Cucu hi lawng a si lem lo. Judah cakuat bung 1 hnok celcel in ka ngan ih a zoh dan rak thiam sawn uhla. Judah cakuat bung 1 cang 20 kan siar pei. Ya ti ne. Thli nih a fen ṭheh bang ei. Siar peh mai uh kha, Bible leh dan a um thei ngai kha, ka dung le hmai tlun le tang a khiti khin a feh vivo thei maw? Siar peh ko uh. Bung 1 cang 20 si maw? Asinain nannih ka duhdawtmi pawl cu a thianghlimmi nan zumnak parah ṭhangso vivo uh. A thianghlimmi nan zumnak a ti maw? A thianghlimmi nan zumnak a timi kha kanmah zumnak a si maw? A hleice in kannih Protestant a simi, Reformed Churches a simi pawl ih kan zummi, kan thurinpi cu fallen humanity kan timi, minung cu sual ci in a fehmi misual kan si timi kha kannih Reformed Church hmuahhmuah, Protestant hmuahhmuah nih kan thurinpi a feh dan si. Curuangah minung hnenin a thiangmi a ra thei maw? Ra thei maw? Ra thei lo. Cucu kannih Reformed Church pawl le Protestant kawhhran pawl ih kan thurin fehpi, kan thupom si. Minung cu a sualmi a si ruangah minung hnenin a thiangmi um thei maw? Um thei lo. A thiangmi cu khui in a ra? Pathian hnen lawngin a rami si. Pathian lam lawng. A thiangmi nan zumnak a timi kha kanmah nih Pathian kan zumnak ah tla kan neih thluh lonak ding. Ziangahtile a thiangmi nan zumnak parah ziang a ti? Hnget zetin, hnget zetin ding uh a ti maw? A thiangmi nan zumnak parah ṭhangso vivo uh, ṭhangso vivo uh. Hihi tunai kan siarmi rundamnak thuthang ṭha kan zummi kha ziang a ti? A thiangmi nan zumnak. A thiangmi nan zumnak kha thudang in kan rel sile, a thiangmi Bawipa ih rundamnak thuthang ṭha a simi, rundamnak thuthang ṭha, a thiangmi, a famkimmi thuthang ṭha parah ṭhangso vivo uh tinak tluk a si ve. Cucu zumnak a ti ringringmi si ve. Le Rom bung 1 cang 17nak. Rom bung 1 cang 17nak. Kan hmu maw? Nan siar pei. Ka lungawi. Ca Thianghlim khal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding a ti, a vun peh vivo ih maw? Zumnak a hramthok ihsin a cem tiang zumnak thawngin. A ngaingai ti ahcun a hramthok taktak kha Khui ah a um, zo nih a thawk, Pathian nih maw a thawk, minung nih kan thawk? Pathian nih a thawk. A hram thawk ngaingai Pathian nih a thawk. A cem neh tiang ngaingai zo a si leh ding? Pathian thotho si leh ding. Minung ih zumnak in a thawkmi si maw? Minung ih zumnak in a cem ding si maw? Si lo. Rundamnak thuthang ṭha a simi, Khrih ih mi thar ah in sersiamnak a simi, rundamnak thuthang ṭha, Pathian zaangfahnak a simi thawn a hram a thawk vekin an netabik khal cumi thawn a cem leh thotho dingmi. Cucu rundamnak thuthang ṭha kha a caan caan ah Baibal ṭong lala ah faith kan timi zumnak ti ṭongfang in leh caan a um ih, cun minung nih kan zumnak a um ve rori thotho. Cucu atu kan simmi rundamnak timi cu thuthang ṭha zum ih Khrih cohlannak thawngin Pathian ih rocotu fa kan sinak si. Efesa cakuat kan siar pei. Efesa cakuat bung 1 cang 13, 14. Kan hmu maw? Ka siar pei. Lungawi. Siseh, siseh. Siar ko, siar ko. Lungawi. Rundamnak a thlentertu Thuthang Ṭha ti thlang. Si maw? Rundamnak a thlentertu le rundamnak cu a um cia maw, um cia lo? Um cia. Cumi kha thlentertu a um maw, um lo? Um. Thuthang Ṭha a dikmi nan thei, nan zum ih Khrih kha nan cohlan ruangah amah khan in zo si pek a si? Thlarau Thianghlim, Thiang Thlarau pek a si tikah, cumi Thiang Thlarau pek a sinak nih khan, anih Thiang Thlarau cu tetti a si. Cu tetti nih cun Pathian fa, rocotu fa kan sinak kha a canter. Cucu khatlam ah rundamnak a thlenter. Le Khrih sungah Bawipa nih a ṭheh zomi, famkim zetin in sersiam zomi, sersiam thar kan sinak, mithiang, mifel, miṭha, Pathian mi, rocotu fa kan sinak kha cuih Thuthang Ṭha kan cohlannak, Khrih kan cohlannak thawngin Thlarau Thianghlim pek kan si tikah, tetti in pek kan si tikah, cuih Pathian Thlarau Thianghlim nih fa kan sinak, rundamnak cu a thlenter ih kan nun khal fa in canter. Cumi canternak cu khui a si? Leilung kan nun ah. Leilung ah a si zo maw? A si zo maw? Si. Kan nun ah si. Kan nun ah a si zo. Ziang ruangah? Kan zum ruangah, kan zumnak in. Cuih Thuthang Ṭha, zumnak thotho a simi Thuthang Ṭha kha, rundamnak Thuthang Ṭha kan cohlang, Khrih kan zum, Thuthang Ṭha kan cohlan ruangah tetti a simi Pathian ih Thiang Thlarau pek kan si ih, cuih Thuthang Ṭha nih cun Thiang Thlarau tetti pek kan sinak a si kan zum ruangah cuih Thlarau nih tetti in khanpi ih rocotu fa in canter ih rundamnak timi kha zumtu ih nun ah, leilung ah kan nun ah a thleng. Rocotu fa kan sinak kha leilung kan minung kan nunnak hrimhrim ah a thleng. Zumlotu hnen a thleng maw? A thleng maw? Thleng lo. Zumlotu hnen a thleng lo. Cucu si, Paul nih rundamnak thuthang ṭha kha Pathian ih cahnak maw, Pathian ih huham a tinak kha Rom bung 1 cang 16 kan siar ding. Rom bung 1 cang 16. Kan hmu maw? A siar pei. Lungawi. Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile maw, zumtu hmuahhmuah a ti. Thuthang ṭha hi ka zahpi lo, zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah a ti, rundamnak. Si maw? Rundamnak. Hi rundamnak hi kan ngah dingmi maw? Kan ngah hrih lomi, kan ngah dingmi, ka thusuhnak kha a bang rep. Si maw? Kan ngah dingmi maw, kan ngah hrih lomi ka ti tikah cun ngah dingmi thotho a cang ih, Lai ṭong. Kan ngah dingmi a si maw, kan ngah ciami? Kan zum hlanah kan ngah ciami si maw? Kan zum hlanah kan ngah ciami si maw? Si lo. Khrih ah cun rundam kan si maw? Si. Cumi rundamnak kha kan zum hlanah kan ngah maw, kan co maw? Co lo. Cumi thuthang ṭha, rundamnak thuthang ṭha kan zum tik lawnglawng ah, ziang si, cumi kha, cumi rundamnak kha kannih kan co. Kan zum hnu lawngah kan co. Kan zum ruangah ti hnakin, kan zum ruangah ti khal cun a sual lo nain, kan zum ruangah rundammi kan si maw? Kan zum ruangah rundammi kan si maw? Si lo. Kan zum ruangah rundamnak cu kan ngah. Si maw? Kan zum hlanin in rundam zonak, rundamnak thuthang ṭha cu kan zum tikah rundamnak cu kan nun ah kan ngah maw? Ngah. A cu khal cu rundamnak a ti thotho. Rom bung 8 cang 16nak kan siar ding. Rom bung 8 cang 16nak. Kan hmu maw? Kan siar ding. Ka lungawi. Le himi zawnte ah Falam Bible leh dan hi kei tla cun ka lunghmui thei tuk ringring. Hiti kan au ah hin a ti. Pathian in kan thlarau, Pathian ih thlarau in kan thlarau a pehzom ih, si maw? Zo nih si a pehzom? Pathian thlarau in. Zo nih si a thok? Pathian thlarau in. Pathian thlarau in kan thlarau a pehzom ih a ti. Mai lunghmui thu men si loin thukam thar ih a ca, Bible Cathiang thukam thar ih a ca ih feh dan te rengreng khan kan thlarau le Pathian thlarau ti ih nang le kei ti fang a si maw? Si lo. Pathian thlarau in kan thlarau a pehzom. Bawipa Pathian in minung nunnak ah a pehtlai tikah minung ih thlarau in a pehtlai timi himi Rom bung 8 cang 16 lala kan hmu thei. Kan taksa lam in a pehtlai ciamco lo. Kan thlarau lam in a pehtlai ih ka Pa tiah kawh theinak a kopi, a aupi. Pathian thlarau in, cumi thlarau cu zo khui ihsin a ra tiah cun rundamnak thuthang ṭha zumnak le Khrih cohlannak thawngin tetti amah khan ah pek a simi Thlarau Thianghlim nih kan nunnak ah rocotu fa ah in canter lawng si loin kan thlarau kha a pehtlai i ka Pa tiah Bawipa Pathian kha Pa ah a thei i a fiang i a nei i a ko theitu nun ah in cantermi thu a relsalmi si. Curuangah rundamnak Thuthang ṭha hi Pathian i huham a si a ti. Pathian i huham a si. A nei a ti maw? A neimi maw si, a simi maw si? Pathian huham a neimi le a simi hi a bang pei maw? Rundamnak Thuthang ṭha hi Pathian huham a nei a ti maw? A si a ti. Si. Neih le si khi a bang maw? Lai ṭong ka theih sual lo ahcun a bang maw? Bang lo. Phaisa nei ti cun, phaisa nei ti si ko lo maw? Phaisa a si ti cun, phaisa a si si a nei si lo pi ti. Duhdawtnak in a khatmi kan Pathian kan hei ti kha kha cu zo ka ti duhnak si lo maw? A tlangpi in zalawng te ti kan hman ṭheumi si ko. Phaisa in a khatmi cu, phaisa in a khatmi cu ziang cang thei, cang thei tampi um pan te. A pakhatnak, phaisa in a khatmi cu, ai, a va ol nan si ka ti. Phaisa bawm ti men uh. Si maw? Phaisa in a khatmi cu phaisa bawm. Cule phaisa kuang. Si maw? Si e, phaisa in a khat. Phaisa in a khatmi cu phaisa si maw? Phaisa in a khatmi cu phaisa si maw? Si lo tio. Rawl in a khatmi cu rawl inn si ding tio. Ti in a khatmi cu ti bel si ding cu mal bik cu. Si maw? Minung in a khatmi cu inn maw, biakinn maw, motorka maw, vanlawng maw, tinbaw maw, ziang maw siseh a thei lo. Minung in a khatmi cu minung cu si pei maw? A si lo ding. Duhdawtnak in a khatmi cu Pathian cu Bible nih ziang a ti? Pathian cu duhdawtnak a si a ti maw, a nei a ti? A si. Pathian cu duhdawtnak a si. Pathian hi duhdawtnak a si maw, duhdawtnak in a khat? A khat maw a si? Si. Aw, kha kha. Kha kha cu thudang va si sehla. Ka fianter duhmi hi cumi si lem lo. Rundamnak Thuthang ṭha hi maw? Hi Thuthang ṭha hi Pathian i huham, Pathian i huham a si a tinak kha ka sim duhmi a si. Ka nolsal ding i Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo. Ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah Pathian i huham a si. Amah rundamnak Thuthang ṭha rori hi Pathian huham si. Himi Thuthang ṭha na zum a si le, ka zum a si le, amah rori kha huham si. Ziangdang huham si lo, Pathian i huham si, rundamnak kan ngahnak dingah. Cumi rundamnak cu ziang si, rocotu fa kan sinak si. Rocotu fa kan sinak kha rundamnak tiah a ti thotho. Rocotu fa kan sinak kha rundamnak tiah a ko thotho i, hihi cu kan zumnak ruangah maw, silole kan zumnak thawngin, Thuthang ṭha kan cohlannak thawngin, rundamnak thu kan zumnak le Khrih kan cohlannak thawngin kan nun ah thlenpimi Pathian i rundammi a simi rocotu fa kan sinak khal cu Bible ca nih ziang a ti ti ahcun rundamnak a ti thotho. A zumtu nih an co maw co lo? A zumtu nih an co, zumlotu nih co lo. A felmi lawng nih co si maw? Fel ruangah co si maw? Fel lo ruangah tlolh dingmi si maw? Thianghlim ruangah comi si maw? Sual ruangah tlolh ding si maw? Si lo. Kan thlau thulh, kan neih thulh dingmi si maw? Kan zum phot ahcun, a zummi hmuahhmuah hrangah cun ziang si, rundamnak ngahnak a simi Pathian i huham si. Exception a um, cucu ziang si, a zumtu hmuahhmuah. Zumlotu cu a si maw? Si lo. A zum komi cu hi rundamnak a sungnak ding um maw? A zummi cu, a zum komi cu a um maw? Kan fel ruangah kan comi si maw? Si lo, kan zumnak, kan cohlannak thawng i kan canmi si. Thudang in kan sim a si le, kan canmi si. Khrih sungah kan sinak kha leilung kan nun ah kan co zo i kan cannak si Pathian hmaiah. Cucu rundamnak a ti thotho. Tikah a zummi hmuahhmuah nih an co, an cannak si, an sinak si. Zumlo hmuahhmuah nih an co lo, zummi hmuahhmuah nih an co. A si le hihi a zum komi nun ah rundamnak na thlau ding, thlau lo ding ti um maw? A zum komi nun ah na thlau ding, thlau lo ding ti um maw? El aw ding um maw? Um lo. A zum lomi thu cu kan rel lo ve in. Zum lomi nih an co maw cumi cu? Co lo. Zum lomi nih co lo, a fiang ko. A zum komi cu an thlaunak nih thu um maw? Fel ruangah comi si maw? Fel lo ruangah thlau dingmi si maw? Si lo. Zum ruangah comi si. Zum ko ahcun comi si. Pathian i rundamnak kan ngahnak a simi Pathian i a huham rori a si, a nei a si lo. Hi rundamnak thuthang ṭha hi rundammi kan sinak, rocotu kan sinak dingah Pathian i cahnak le huham a neimi a si lo. Amah hrimhrim khi huham a si. Hi thuthang ṭha na zum, ka zum, a zummi paoh nih hi rocotu fa cu an co. Anih cu co lo men ding, co men ding tiah el awk ding um maw? Um lo. A zum komi nun ah el awk ding um maw? Um lo. Le a khoimi zawn ta hi kan el awk ṭheu si pei maw ka thei ve lo. Khoi zawn cia ta te hi kan el awk mi si pei mi cu ka thei cuang lo i maw kei tla. Nan cumi kha kan zoh vivo mai ding si. Lungawi. Cucu rundamnak a si tiah a cotu, rocotu fa kan sinak maw hi a dangin, Galati bung 6 cang 4 in cang 6 lam kan siar khal le kan hmu thotho, rocotu kan fa kan si kan ti. Kan siar hnik pei maw? Si lo le. Si cang 4 in cang 6 siar phawt sehla aw. Galati bung 4 cang, sorry, sorry. Bung 4 si. Galati bung 4. Kan hmu le kan siar pei. Lungawi, Pathian in a rocotu ah in tuah zo. Ziangahtile ka Pa kha, Bawipa kha ka Pa tiah ko theitu kan si zo. Cuti nun in thiamtertu kha amah Thlarau Thianghlim lala a si i, Bawipa Thlarau Thianghlim cuti in lam in hruainak a ruang kha Thuthang ṭha kan cohlang i Khrih kan zum ruangah a si. Curuangah rocotu fa kan si i, a hi nun tla hi rundamnak tiah Baibal nih a ti thotho. Hi topic hrangah maw, netabik Baibal Efesa bung 2 cang 8nak kan siar pei. Efesa bung 2 cang 8nak, rundamnak tiah a ti thotho mi. Kan hmu maw? An siar pei. Lungawi. Nan zumnak ruangah nan ngah zomi, kan ngah zomi si. Kan felnak le kan ṭhatnak ruangah a si lo, Pathian ih duhdawt zaangfahnak ruangah ka pekmi laksawng a si. A zumtu pohpoh nih kan comi rundamnak a si. Hihi kan comi rundamnak si. Kan nun ah a thlengmi rundamnak si. Leilung ah kan sinak si. Pathian fa kan sinak si. Rocotu fa kan sinak si. A cu khal cu rundamnak tiah Baibal ca nih a ti thotho. Kan nazi man lai minit 15 lai um lai ih a pathumnak kan feh phah ding. Thaizing kan peh ding a si rualrual in maw? Filipi cakuat bung 2 cang 12nak. Filipi cakuat bung 2 cang 12nak. Kan hmu maw? Kan siar pei. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah. Rundamnak famkim. Rundamnak famkim nan ngah theinak dingah ti ahcun a famkim hrih lomi ziangmaw um maw um lo? A ummi bang ti. Si maw? Si. Falam Baibal leh dan dang ah ka vun siar le, curuangah ka duhdawtmi tla, thu nan rak lun ṭheu vek khan ka um lai lawng si loin atu ka um nawn lo hnu khalah nasa sinin ṭih le khurphah in nan rundamnak cu ṭuan suak uh. Si maw? Nan rundamnak cu ṭuan suak uh. Ṭih le thiaphah in, khatlam ah ti, zuam rero a ti maw, ṭuan rero a ti? Ṭuan suak uh a ti maw? Hmasa kha, hmasa kan siarmi kha. Ṭih le thiaphah in ṭuan rero uh. Hinah, ṭuan rero. Pakhat. Hinah pakhat cu ṭuan suak uh si. A ziang ti zawng ih leh khal le ṭuan rero a ṭulmi si maw si lo? Ṭuan suak a ṭulmi si maw si lo? Himi khal hi ziang a ti Baibal ca nih rundamnak a ti maw ti lo? Ti. Rundamnak a ti thotho. Rundamnak si. Hihi Khrih sung ih Fapa Jesuh Khrih sungah Khrih thawngin a tuah ṭheh zomi rundamnak bet a ṭul thu si maw? Si maw? Si lo. Bawipa ih tuah ciami kan luatnak le kan thianhlimnak, kan mithiang kan sinak le rocotu kan fa kan sinak kha bet a ṭulmi a tinak si maw? Si lo. Khrih sungah famkim zetin a tuah zo maw, tuah hrih lo? A tuah zo. Bet ṭulmi um maw? Um lo. Asinain Baibal Cathiang le Baibal ṭong ah ṭuan suak ding a simi, ṭuan rero ding a simi, a famkim hrih lomi famkimnak dingah tuah suak dingmi rundamnak a um maw, um lo? Um. Rundamnak. A Baibal ca a ziang ti leh sa leh khal le hihi rundamnak ih an let thotho ko ding. A cuti ih a hleifuan ih a danglam ṭha cuang ih leh ding um cuang lo. Rundamnak thotho leh ding si. Ṭuansuah dingmi rundamnak si. Tuah suak dingmi rundamnak si. To men in a kim dingmi rundamnak a si lo. Cucu Khrih ah a si maw? Khrih ah a si maw? Si lo, khui ah? Kanmah nun ah a si. Ca tete tla kan zem awk zo ruangah siar tla nan siar zo ding ih, Hi rundamnak nih, Bible ṭong rundamnak nih ziang a ti ti ahcun Khrih sung i rundamnak ciah a simmi a si lo. Rocotu fa kan sinak a simmi a si ciah lo. Khrih sung i rundamnak kan si, rundammi kan sinak kha Thuthang ṭha kan zumnak thawngin kan co tikah rocotu fa ah leilung ah kan cang. Leilung ah kan cang tikah mithar kan co maw co lo? Kan mihlun a um lai maw um nawn lo? Mihlun a um lai maw um nawn lo? Mihlun a cem zo timi kan um pang maw? A um pang le khikhi theih awk thu si lo, theih awk lo thu si. Mihlun cem zo timi um maw? Um lo e. Nan ti pang ding ti phan ruang a si lo. Nan ti lo ding ti theih cia si ko. Mihlun um lai a cem lo. Sinain ziang si a thleng? Mithar kan nun ah a thleng. Rocotu fa kan sinak kha Khrih ah lawng si nawn lo. Kan zumnak thawngin Thlarau Thiang nih tetti a khan i Pa kha kan ko thei ve thlang i cui zumnak thawngin rundamnak cu kan hnen a thleng i rocotu fa leilung ah kan cang. Cutikah Khrih ah kan sinak nun thar kha leilung ah thleng maw thleng lo? Thleng. Kan nun ah thleng maw thleng lo? Thleng. Asinain kan nun hlun um maw? Um. Kan nun thar a thleng nain kan nun hlun a um. Atu cu kei mihlun pakhat hman um nawn lo timi cu Khrih ah kan sinak kha rel thu si. Leilung ah pahnih kan um maw? Nun khat ah pahnih um maw? Um. Sual huham a um rero lai. Taksa kan neih sung paoh, leilung ah kan um sung paoh, Satan ih banmi kan si sung paoh, Satan thawn a hruai awmi kan si sung paoh, kan mihlun a um lai tikah, kan mihlun a um, mithar kan nei zo tikah, cumi pahnih ih hnuh awknak, sual cahnak, sual huham kan neihnak kha a si ve. Cucu rundamnak a si ve thotho lo maw? Si, asinain rundamnak a si thotho nain, rundammi khatlam in ka sim asile, rundammi pawl ih sual huham nehnak a si ve. Sual huham nehnak, nitin kan nun, sual huham nehnak. Korin kuat khat bung 1 cang 18 kan siar ding. Korin kuat khat bung 1 cang 18nak. Korin kuat khat bung 1 cang 18nak. Kan hmu maw? Kan siar pei. Nungawi. Pathian ih rundamnak cu thinglamtah parah Khrih sungah a ṭheh zo kan ti lo maw? Ṭheh zo. Mithar ah in sersiamnak cu Khrih sungah Khrih thawngin Pathian in Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ṭheh maw ṭheh lo? Ṭheh. Asinain rundam rero lai timi um maw? Um. Hi Baibal ca hi an ngan sualmi si lo so khaw. Rundam rero lai. Rundamnak hi a feh rero laimi a um maw um lo? A um. Khrih ah a famkim lo ruangah a si lo. A famkimmi Khrih ah kan sinak kha, kan nunnak ah, mihlun kan nunnak ah, Khrih ah kan sinak kan co nain, kan nun ah, kan comi nun kha kan nun ah a famkim thei hrih maw? Kan nun ah famkim thei hrih maw? Famkim thei hrih lo. Kan comi a famkim maw? Famkim. Kan conak kan nun ah a famkim maw? Famkim hrih lo. Lai ṭong ka thiam tawkte ka rel ruangah remh ding um le in remhpi fawn ding ih theihsak ding um le in theihsak fawn ding. Ruah cia lomi dan um lo pang le cu dan an ruat bet ve ding. Kan comi cu a famkim maw? Famkim. Neta bik khal kan rel thotho ding si maw hihi? Kan comi famkim lo si lo. Kan comi famkim. Mithar kan co. Rocotu fa kan co, kan zumnak thawngin. Khrih ih tuah ciami nun thar, Pathian mi rocotu fa kan co. Kan comi cu a famkim. Asinain cumi a cotu kan nun ah, kan comi a famkim nain a cotu kan nun ah a famkim maw? Famkim lo. Famkim lo. Rundam rero lai kan si. Rundam rero lai kan si. A caan caan rundam ka si zo kan ti, a ziang zongza fai ka ṭheh zo kan ti, Khrih ih kan sinak kha kan nun rori ah a si ṭheh kan ruat. Pang a si le kan comi cu a famkim nain kan conak ah a famkim hrih maw? Famkim hrih lo. Kan nun hlun a um, nun thar kan nei zo. Kan nun thar cu rocotu fa si. Khrih ah famkimmi fa sinak, mithiang le mifel sinak kan co. Sihmanhsehlaw a cotu kan nun kha a hlun hmuahhmuah a hlo maw? Hlo lo. Ziang zongza thar si maw? Si hlah. Kan feh rero lai. Sual huham nih in ṭemṭawn lai maw? Ṭemṭawn lai, ṭemṭawn lai. Pathian fa ka si zo, ka sual thei nawn lo ti a maw ruat lai ci? Kan ruat aw pang ding. A si lamlam lo mi thu si. Mah le mah bum awk tla awlte cu. Kan comi a famkim nain kan conak nun a famkim hrih lo. Nikhat hnu nikhat ṭhanpi ding kan si. Rundam rero lai kan si. Nikhat hnu nikhat, nikhat hnu nikhat. Korin kuat 2 bung 2 cang 15. Hihi Paul nih a sim pakmi a tla kan nei kei. Korin kuat 2 bung 2 cang 15. Kan hmu maw? Kan siar pei. Rundamnak lamzin ih a feh rero mi si maw? A feh rero lai mi. Feh rero lai ti cu thleng hrih maw? A thleng thluh maw? Thleng thluh lo. Asinain lamzin cu a zawh maw? Zawh. A ṭheh zo maw? Ṭheh hrih lo. Rundamnak hi kan ṭheh hrih lo mi um ve thotho ko. Khui ah? Khrih sungah si maw? Khrih sungah bet dingmi si maw? Si lo, kan nun ah ṭheh dingmi a um. Kan nun ah ṭheh dingmi um. Nitin kan nun ah ṭheh dingmi um. Hi Baibal leh dan dang pakhat ahcun, ziangahtile kannih cu rundam lai reromi pawl hnenah, rundam lai reromi pawl hnenah le a hloral lai reromi pawl hnenah Pathian hrangah Khrih rimhmui kan si. Rundam rero laimi kan si. Rundamnak lamzin ah a feh rero laimi kan si. A ṭhehmi le a thleng famkim kan si lamlam lo. Khui ah? Kan nun ah. Kan comi cu a famkim. Sihmanhsehlaw a cotu kan nun cu a famkim hrih maw? Famkim hrih lo. A hlun a um lai, a thar a thleng zo. A cu khal cu Baibal Cathiang nih ziang a ti? Rundamnak a ti. Nitin nun a si. Nitin nun a si. Hi nitin nun hi sual huham le cahnak kan nehnak si. Tuni kan neh a si le tuni hrangah kan famkim i si maw? Tuni kan neh a le si le tuni hrangah kan famkim i thaizing kan neh cia tinak si maw? Si lo. Tuni sual huham kan neh a si le Bawipa ih sunlawihnak tuni a lang i kan rundamnak famkim tuni hrangah cun a famkim. Sihmanhsehlaw thaizing cu thaizing a si lai ding. Thaizing ah kan neh tengteng ni tinak si maw? Kan sung thei lai. Tuni kan sung, sual huham hmaiah tuni kan sung le tuni a sunlawihnak a lang lo i cuih rundamnak famkim cu tuni a lang thei lo. Asinain tuni kan sungmi kha thaizing ah kan sung thei ringring ding tinak si maw? Thaizing kan neh sal theimi si maw? Si, kan neh sal theimi si. Nitin nun ah si. Sual huham nehnak kha rundamnak a ti thotho. Hihi a hlo e, hlo lo e ti ding um maw? Na neh le neh lo si mai, ka neh le neh lo si mai. A thlau e, thlau lo e ti um cuang lo, a hlo e, hlo lo ti um lo. Tuni ka sung ruangah thaizing ka sung ding tinak si maw? Si lo. Tuni ka neh ruangah thaizing ka neh ding tinak si maw? Si lo. Kan feh rero lai. Rundam rero lai kan si. Rundamnak lamzin ah a feh rero lai kan si. A famkim theinak dingah ṭih le ṭhia phah in ṭuan rero uh, ṭuan suak uh ti ih fialmi kha a rundamnak lamzin a si ve thotho. Thaizing le kan peh leh ding, tusun cu cu vial lawng a si ding. Lungawinak tampi um, sim bet ding um lo ti. Cule yang mi.